Maka sesungguhnya jikalau hati kita telah tertanam di dalamnya tujuan adalah ingin mendapat ridha dan cintanya Allah Subhanahu wa ta'ala, ingin mendapatkan ridha Allah dan cintanya Allah, dan menuju ke sana kita mengaku dengan perasaan kita yang mendalam bahwa kita tidak bisa apa-apa dan kita tidak memiliki apa-apa, hingga kita sidqul ibtiqar, selalu memerlukan Allah, memerlukan bantuan dan pertolongannya untuk mendapat akan yang kita cita-cita itu, yaitu ridha dan cintanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, apabila sudah benar-benar hati kita itu telah tertanam di dalamnya nang dituju Allah, yaitu ridha dan cintanya Allah, kita mengaku nggak bisa berbuat apa-apa untuk dapat itu. Kita pun merasa nggak memiliki apa-apa untuk ditukar dengan benda itu. Dari karena itu, kita sidqul ibtiqar, selalu menghajatkan dan memerlukan bantuannya Allah di setiap langkah-langkah kita agar tercapai segala yang kita tuju itu tadi. Nah, apabila begitu hati kita yang dituju adalah Allah, dan dalam menuju ini kita enggak merasa punya apa-apa dan enggak merasa memiliki apa-apa, enggak bisa berbuat apa-apa, semua dari Allah, semua milik Allah, fahiya jami'atun li kulli khuluqin saniyyin. Hati yang seperti itu akan mendatangkan dan mengumpulkan semua akhlak-akhlak yang terpuji. Kita akan ikhlas, kita akan sabar, kita akan syukur, dan lain sebagainya. Mani'atun min kulli wasfin daniyyin, akan mencegah itu tadi dari datangnya sifat-sifat yang hina dan tercela. Kita nggak mungkin riya karena kita ngaku nggak punya apa-apa dan nggak memiliki apa-apa. Kita nggak mungkin sombong karena kita nggak bisa berbuat apa-apa dan nggak punya apa-apa. Kita nggak mungkin meremehkan orang lain. Apa yang kita banggakan, apa yang ada lebih di diri kita, nggak mungkin itu akan terjadi. Asal yang dituju adalah Allah, yaitu ridha dan cintanya. Dan untuk menuju ke sana, kita mengaku nggak punya apa-apa, nggak bisa berbuat apa-apa selain sidqul ibtiqar, selalu perlu dengan Allah yang menolongi kita di setiap langkah-langkah kita untuk tercapai segala cita-cita. Ini yang penting, membuang sifat-sifat yang kada bagus di dalam hati. Ini nang menarik kita jadi kada kawa berjalan. Sifat-sifat nang kada bagus di dalam hati itu nang menarik kita kada kawa berjalan. Jarurang Banjar mamiru hutip, lo kada kawa ai lagi bergerak, lo kada kawa ai lagi turun, banyak mana nang menjuhuti. Akhirnya nang di hadapan ini kita kada dapat. Kenapa? Karena banyak mana nang menjuhut, lalu kada kawa bergerak, kada kawa berjalan. Nah, lalu sifat-sifat nang kada bagus nang harus kita buang, dan ini ngarannya mujahadah.
perjuangan hidup kita untuk mendapat sesuatu sebelum kita mati. Dari karena itu kita minta sama Allah panjangkan umur sampai dapat itu ayo aja lagi mati. Nah itu tak biar umur tuh 200 tahun tapi dapat itu nah batu mati aja lagi. Nang jadi minta panjang umur nih kada hendak sugih. Kada ada mustahilnya. Nah, dari karena itu mari kita baca, kita telaah nasihat Imam Al-Ghazali yang menjelaskan bahwasanya pemulaan sifat yang harus kita kita buang di dalam hati kita supaya nang tujuan kita tadi tercapai. Karena munnya hati masih rigat kada kawai kan. Biar pengantin hanyar. Amunnya kamar tuh rigat. Ranjang rekod baunya pulang bilang hapus tadi bang taulah bilang hapus batu pulang panasnya bilang kada katulungan lalu panganten hanyar nih kada ada arti juga perasa kok. Biar biniannya bungas kada nyaman juga karena pegerang riget maka pulang lolongkang babuka peceran di rumah pulang kada nyaman hati itu kada nyaman. Tapi biar umpamanya lah 3 meter kali 3 meter tilamnya kanyol basi pulang bersih pulang hambalnya batis tinggalam kandal bini ini biar undang sapit hirang ya orangnya kada selatanan kada galah nih tapi nang kayak itu ada kegampangan jadi berasihi dulu hanyar andaki di situ tilam lemari kursi mun rigat gendang lawa di atas di situ ada tahi kucing tahi cacak andak nukar ranjang nang larang kada ada artinya kada berarti berasihi dulu hati hanyar benda tuh kada perlu larang nang penting bagus bunga say biar larang tapi rigat di sekitarnya kada ada arti nah membungasi nini dulu nang penting karena bila nini dibungasi kai akan tersenyum iya kah nah minum mulut tersebut di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Maka mengambil dari ucapan beliau al-qawlu fi ma'asil qalbi, kata-kata yang akan datang membahas nang rigat-rigat di dalam hati yang dingarani maksiat yang kita gawi di dalam hati. Baju bungas, bahkan sembahyang, bahkan rajin mengaji, tapi hati nakal. Nah hati nang nakal ini harus diampihi dulu. Kita hanya melihat johir dari manusia. Mungkin orang makan obat terlarang nakal, mungkin orang minum minuman keras nakal, mungkin orang nang ketujuh bekelahi nakal. Ya memang nakal. Tapi ada kenakalan yang juga harus kita berantas, nakal di hati. Maka nang nakal di hati ini bisa juga orangnya bulang gono pada parabola bulang nih tapi hatinya nakal. Ayo bisa aja orangnya mengaji Quran kori kah
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah jurang himong diambung orang himong, maka semakin tinggi orang mambung, pikirkan nih kamu dalam-dalam mbah diambung orang itu apa naik ke turun nggak tahan tak, maka burit luncup sakit. Di Allah akan orang himong padahal nang dibaca nih Quran. Artinya mun di luar bagus benar ujarnya nang bebinian misalnya mendang residin mengaji dan jadi laki kok ujar daga gampangan, tapi hati tadi rigat nakal ambungan benar ambungan ya ambungan ya kalau orang manjer nyambat ambungan. Nah itu berantas hati. Ya'lam anna sifati al-mazmumata fil qalbi katsiratun. Sesungguhnya kalau dibahas sifat-sifat nang kada bagus itu di dalam hati itu kada terhitung jumlahnya banyak. Wa tariqu tathiril qalbi min ragailiha tawilatun wa sabilul ilaji fiha ghamidun. Jalan yang harus kita tempuh, amalan yang harus kita gawe, usaha yang harus kita wujudkan untuk memberasihi hati itu kada memakan waktu nang sedikit. Kalau orang belajar huruf itu biasanya kada lawas zai asa jai zai jenang guru gigi ikam atas bawah hatan menyambat dihangkupakan ilat tumbuk di situ zai kawaja paling 3-4 hari menyambat huruf tadi kadang alih huruf-huruf Al-Quran nih belajar kadang alih, tapi belajar hati kada mudah. Nangaran membuang engken itu ikam kada sebulan, nangaran membuang engken itu kada setahun, kada nangsa 2 tahun. Tapi kalau muntong kita rukuk belajar di hadapan guru kayak apa rukuk yang benar, sehari itu insya Allah dapat kita. Sujud belajar di hadapan guru sehari itu paham kita. Tapi kalau sudah belajar hati, Allahu Akbar, maka nang selamat nang disenyumi Tuhan kena boleh man atallaha biqalbin salim, orang yang hatinya kada garing sehat. Semoga Allah bersihkan hati yang kotor, amin ya rabbal alamin. Wasabilul ilaji fiha ghamidun, dan ilmu untuk mengobati hati yang kotor ini perlu penelitian yang dalam, yang luas. Kalau masalah penyakit takajud itu ngalih ditemukan obatnya, penyakit aid itu kan takajud aid ya. Aid itu kan gara-gara apa? Berhubungan dengan apa? Lawan jenis yang berbeda-beda. Nya kan kawin itu kada perlu beda umur, nang penting beda jenis, itu aja. Kalau beda umur kada masalah ya Allah. Lakiannya misalnya selawi tahun, biniannya 70 tahun, asal beda jenis kada apa-apa. Sah. Nang sakit tuh umur sama 30 lawan 30 tapi sama jenis. Lakian lawan lakian napa nang dihangkupakan. Pada banggar mintu lagi nah siapa nang menang? Binian lawan bebinian. Apa jurang ini? Lesbi lah. Nah, lesbi. Itu pada main logo lagi. Bangkop. Apa nang dihangkupakan, pada logo nang ada dihangkupakan. Jadi kawin tuh kada perlu membahas beda usia, nang penting beda kelamin, beda jenis. Nah, iya kah?
itu jangan alih ditemukan obatnya kada gagampangan. Nah masalah hati ini ya Rasulullah kada mudah, lebih susah dari penyakit haid itu tadi, lebih kada gagampangan. Berapa banyak orang nang engken sampai ke mati kada sing ampihan engkennya, sampainya bewasiat karena bila unda mati kain kapan sebuting aja saking engkennya nya hukum boleh aja panglah sunat 3 buting kain kapan, wajib siapa sebuting untuk menutupi sampainya bewasiat kenalah bila unda mati kain kapan sebuting aja saking engkennya toh. Mbah tu pulang bewasiat bila unda mati membawa ke kubur jangan ambulan berjalan, maka mulai banjar ke mata pura situ. Anak pulang diwasiati suruhnya mangkat supaya jangan keluar duit, mati sawat aja engken. Nah bila orang datangan kena jangan disurungi banyu, amplok orang terima, mati engken. Ya Allah, ya nanti kubur sako kena to datang ke kubur ke pinggir jam kan akhir, ke pinggir lagi jam kan akhir, ke pinggir lagi jajaknya ke ujung lagi ke sana jam kan akhir. Kenapa ini ampun unda jam kan akhir, ampunnya ada sini. Nah engken manar, saking engkennya ya Allah, mati aja engken. Tukang telakin bari 5.000 aja jarang, sawat aja bawa sia. Orang makam behujan neh manalakinakan seorang nih ibu janganlah awas labih bila melanggar wasiat anda 7 turunan masuk neraka. Ujar ya Rasulullah, mati sudah sawat aja bawa wasiat engken. Allahu Akbar. Wa qad indarasa bil kulliyati ilmuhu wa amaluhu li ghaflatil khalqi an anfusihim wa ishtighalihim bizakharifid dunya. Dan sungguh mulai hilang baik ilmu yang dibahas tentang penyakit hati, apalagi praktek tentang membaiki hati hingga hati jadi bersih. Berapa banyak orang yang berakhlak mulia masih kawa dihitung dengan kantut. Siapa yang berakhlak mulia sedikit hitungannya berapa, sebanyak kantut tugin ngalih cecariannya. Kantut itu paling gancang 10, bila 11 tepecirit benar lagi ngarannya. Dagumnya ada tuh nang lihai bakantut 10 kali ta, bila masih gumnya ini lawan banyu-banyunya keluar, kada petirnya jangan timbul, banyunya keluar. Nah justru itu ulun julun musul lawan Masjid Raya Sabilal Muhtadin, layaniakan jamaah sedapat mungkin, sebisa mungkin. Itu akhlak. Di kamar wisi lampu mati tukarakan biar duit pribadi, kenapa gerak? Itu kesempatan amas hendak menyalai lampu. Siapa menyalai lampu wisi kena kuburnya menyala, ndah guru ulun kubur ulun menyala kebakaran ngarannya kubur ulun, nah kada mengerti. Ini ya Allah wisi kadap purun aja melihatakan sapa 3 minggu han, sampai bapak masuk sikong langsung memacul apa selawar jadi kayaknya ada orang di dalam. Sama tekipiknya ini tekipik ini asik bakameh masuk sikong ngeleh langsung jual melulu pancap berdua kan jadi bakameh lagi berdua. Nah lawang wisi julun nang engselnya pacul tukarakan saapa dah larangnya lawang engsel itu aja ini bakameh nah ambil bakameh ini menahan nah
kalau pina ada orang masuk maka jamban ada orang beri salam dada assalamualaikum jurang dada asal ada wah dengar pang lah masuk jamban beri salam assalamualaikum ya sadah minar rahmah ya bisakum ibadallah jiknakum kasatnakum talabnakum kadada hakon aja kasihan rancakna ember isi banyu anda kayak di lawang situ supaya jangan ada orang masuk batak ada orangnya aja nang di luar nih ada aja nang bak kami bisu ayo pinyang menyahut pang membuka Masya Allah jakanya bapaling nih kada nah jemitihi juga kasihan orang bisu. Kita sudah sembahyang di mana di muka, alhamdulillah kita nambah kalah dan itu yang benar. Kita mengatur jemaah supaya mundur kada mungkin kita nambah kalah ke muka. Jadi nang di situ sah jadinya jemaahnya. Karena bapak malah ulun pikir-pikir pian lah nyaman di luar beangin ujuran toh. Nyaman mana di luar? Jangan kau bacaan di luar aja. Ujuran nyaman anu sigar nyaman benar bah banyu kopi ada. Angin alami kak mun kipas angin ini nyalain ano bayar listrik mun di luar situ angin alami cuma bila hujan bukan nang gurunya bang bedahulu pada muridnya bukan parkiran nah diaturakan terutama keluar masuknya bulikan nah tahan sikong keluarkan sikong dilayani kenapa karena mereka orang yang menuntut ilmu ini utaqa'u minan nar orang yang telah merdeka dari api neraka Allah yang menyelamatkan orang Allah yang ingin masukkan orang ke surga Allah turunkan Allah hadirkan dia di majelis taklim apa rahasianya Allah mau menyelamatkan dia layani bebinian pulang bebinian ini paling takutan apalagi lampu isi pajah katik kada mau menyala lampu di katiknya teh kada menyala pacah lampu orang pikikannya nang di katiknya lampunya nang di katik minta nama nyuruh jua polos katik lampunya aja katik sidin pacah hai kada kegampangan lawang wisi jangan sampai rungkang ya, kalau sedikit pun kada apa-apa pang wisi ngarannya dahano kada apa-apa pang nang kada babatis tu masuk tadong ya Allah umpat jua kasihan bersembunyi di WC bebinian ini sudah mah masuk langsung ini bebinian ini recah bilah napa kami barat tu jangan di WC di luar WC kan singkainya sudah ya Allah paha kelihatan ya Allah nang anak kami hari jadi kami dulu langsung masuk wah duduk langsung jatadong kemana lagi mado tadong di hadapan nah betul lihat teh lagi nya bulik tadong bahabar lon sapupunya kenapa aja sapupu jadi bulik sarang datu aja sarang datu lo kok diganggu gugat akhlak ini semua akhlak ada kegampangan layanan buat masyarakat layanan buat penuntut ilmu kita pikirkan bahkan majelis-majelis taklim juga perlu memikirkan selain jamaah lalu lintas jangan sampai kita model mengutamakan diri kita keegoan kita hingga lalu lintas dikalahkan lalu lintasnya manakan juga jangan sampai lalu lintas ini macet gara-gara kita harus diatur posisi lalu lintas jalan kita jalan supaya sama-sama jalan ini layanan namanya lusa kali kita dang tamu di rumah gini ya leko nah orang hulu sungai keluarga kita datang misalnya wah ada kegampangan bemalam udah ulon tenang aja pian pokoknya aja ini kamar khusus ulas tilamnya ganti kamarnya bersihi ya Allah nang datang misalnya bertiga lelakian sepupu dari hulu sungai
Inya ukuran berapa baju kaos dalam, tukarakan 2 buting. Ini akhlak. Akhlak. Makannya dijaminakan, buliknya dijulungi duit pulang. Ikam na bulik nah, ini duitnya. Oma inya kehimungan. Nang datang nih pulang tahu diri. Njulong juga duit. Baras ka dibawain nang orang kampung rajin tuh di bahu sini pisang di sini tungkul. Membawanya mulai kampung hadiah buat nang di guringi oleh-oleh sama-sama bahlak. Masya Allah. Kada kegampangan. Ini, nah akhlak itu indarasa, prakteknya sudah mulai menurun. Nangaran mikirakan orang tuh sudah menurun. Nang dipikirakan diri sendiri. Yang dipikirakan sorang, kada mikirakan orang. Tercatat sejarah lama ketika 3 orang sama-sama haus dan sama-sama memerlukan air, sampai seandainya mereka kada minum maka mati datang menjemput. Apa yang mereka lakukan? Yang satu manakala dikasih air dia berucap, berikan kepada teman saya karena teman saya memerlukan air. Dikasih ke sana, sampai ke sana, maka yang nomor 2 bilang lagi, berikan kepada teman saya yang di sana karena teman saya masih memerlukan air lebih daripada saya. Diberikan ke nomor 3, dia kasih lagi ke nomor 1. Akhirnya nang mati nama antar banyu. Kauyuhan, ujuk. Akhlak seperti itu mana? Sejarah punya catatan ketika orang mau berangkat haji, jirannya sedang sakit keras, dia stop niatnya naik haji, dia kasih uangnya kepada orang yang sakit itu untuk berobat. Akhirnya namanya, dirinya tercatat sebagai orang yang melaksanakan haji, dan itu pun kada dikehendakinya. Yang penting dia kasih nih uang kepada jiran yang sedang memerlukan, garing julung sagan berobat. Indara sahada, sudah mulai hilang akhlak ini. Sejarah punya catatan. Oleh karena itu, sejarah jangan pernah dilupakan. Manakib itu perlu dikembangkan. Sejarah tentang orang-orang saleh, tentang akhlak-akhlak mulia, kembali kita hadirkan di tengah kehidupan kita. Setidak-tidaknya seakan-akan film itu diputar kembali, sekalipun kita belum mampu untuk menuruti. Tapi ada, jadi orang nang kada tahu jadi tahu, orang nang kada pernah mendengar jadi mendengar. Ini gunanya manakib, ini gunanya sejarah. Sampai di sekolahan ada pak sejarah. Indarasa udah mulai, prakteknya sudah hilang, ilmunya aja kada ada lagi orang membahas. Nangaran membuang engken, membuang sombong, membuang ria, kada ada lagi. Nang ada enggak bunyi makrifat, hati makam. Bila melihat orang nyaman asa dikarokot dinosaurus, orang nukar mobil asa dikarokot dinosaurus, orang nukar helikopter asa dikarokot dinosaurus, orang nukar pulang pesawat asa dikarokot dinosaurus. Itu ngarannya mati tanpa kenyataan. Mati orang tuh hakikatnya mas sakit hati, pusang, gelisah karena kalah dengan yang dihiriinya. Hidupnya nggak ada berarti lagi. Melihat orang sebelah mobil, sebelah pulang nukar kendaraan, adanya sapida tia sapida. Layanang lalu menyambati orang tua di sebelah ini tuyul nang digaduh jar di sini kadukun jar. Adanya mengakun apa? Kada sing dukunan, kada sing tuyulan, jadi pang kada sing sugihan. Kayaknya mau pang nasib kada kau ditangguh. Ujar orang bahari dalam laut kau diukur. Ya kalau. Tapi nasib siapa kau mau ukur? Tukang mana nang lihai mau ukur nasib? Dukun tu jakanya tahu tulah cara sugih bapenya mana nangguhi orang. Inya nang sugih badahulu. Mau aja bapijim intannya di situ. Jakarta bujur tuh. Inya nang badahulu ambil. Tapi mari tahu nih kenapa pian kada ambil? Pemantang aku ambil. Wah,
dah mun ulun hakon ada melihat intan di bubuncuman bapulun bahabar baik ulun behihinipan nyata berduit sagan nang membaiki masjid kah sagan membaiki langgar kah ya kalau nah akhlak semua